L'arrêt sur la Marne. D'interminables trains derrière la bataille, de quart d'heure en quart d'heure espacés, lourds et lents, débarquaient des renforts jusque sous la mitraille. D'autres redescendaient, chargés de corps sanglants. En bas, sur les chemins, roulait tout ce qui roule. En haut, les avions ronflaient dans le ciel clair. Et voici que devant ce sublime dément, les destins débordés reculaient lentement. Pas à pas tout d'abord, remontant les vallées, quittant les bourgs détruits, les luzernes foulées, les uniformes gris entraînaient derrière eux leurs bagages, leurs trains et leurs canons poudreux. Puis soudain, lâchant en pied les armes confondues, dans le désordre affreux des batailles perdues, le gros passait les ponts, semé dans les fossés, pièces lourdes, fourgons, drapeaux, traînards, blessés, et sur le ciel en feu, le vent de la panique, courbé la pointe au nord, le casque germanique.